Connaissez-vous le podcast Un hit, une histoire. Dans chaque épisode, l'objectif est de vous dévoiler les secrets des plus grands hits. Par exemple sur Le Lac de Julien Doré, qui a marqué la scène musicale française en 2016. Sachez que ce titre, empreint de nature, d'amour et de mystère, a réservé quelques surprises lors de la sortie de son clip. Pour tout connaître et découvrir les coulisses de vos chansons préférées, je vous donne rendez-vous dans Un hit, une histoire sur votre plateforme d'écoute. À très vite. Bienvenue sur la chaîne Edera. Nous vous proposons des lectures de contes, mythes et légendes anciennes. Je vais vous lire aujourd'hui un extrait de l'ouvrage « Les grandes légendes de France » d'Édouard Churet, paru en 1908. Le passage choisi traite d'une des légendes sur la forêt de Brocéliande et de Merlin l'Enchanteur. En voici la deuxième partie. Alors éteignez les lumières, installez-vous confortablement et laissez-nous vous emporter dans cet univers. Pour une meilleure immersion, je vous conseille d'écouter cette histoire munie d'un casque ou d'écouteurs. Après avoir reçu la dignité suprême de ses maîtres, Merlin se rendit à la cour d'Arthur et devint son barde attitré, rang qui correspondait à celui de conseiller et de ministre. Arthur soutenait une lutte acharnée contre les Saxons, dont l'invasion ressemblait, au dire des chroniqueurs, à une mer montante de flammes, courant de la mer d'Occident à la mer d'Orient. Merlin excitait le roi par ses prophéties. Il fut l'âme de la guerre dont Arthur fut l'épée. Cette épée merveilleuse, dirent les bardes dans leur symbolisme parlant, s'appelait flamboyante, forgée au feu terrestre par des hommes sans peur. Sa poignée était d'onyx, sa lame de pur acier brillait comme le diamant. Elle paralysait le bras du lâche et du méchant. Mais lorsqu'un homme fort et bon la saisissait avec foi, elle lui communiquait un courage invincible. Alors elle reluisait vivante, s'irisait dans le combat des 7 couleurs de l'arc-en-ciel, jetait des éclairs, effrayait l'ennemi. Cette épée magique se trouvait dans l'île d'Avalon, au milieu de la mer sauvage. Un dragon veillait à l'entrée, un aigle tenait l'épée dans ses serres au sommet d'une montagne. Merlin, disent les bardes, savait les vertus de l'épée. Il connaissait l'île, il y conduisit Arthur. Nouvel Orphée, il charma le dragon au son de sa harpe. Il endormit l'aigle par son chant, et pendant l'extase de l'oiseau, lui déroba l'épée flamboyante. Ainsi, le glaive magique fut conquis par la harpe divine. Bientôt après, Arthur remporta sur les Saxons la grande victoire d'Argoed, où Merlin combattit à ses côtés. À la rentrée triomphale de l'armée dans la forteresse de Caerléon, l'épée et la harpe entrecroisées furent portées par des pages sur un coussin rouge devant le roi et le prophète qui se donnaient la main. Et les bardes ont conté dans leur mystère que cette nuit, même Merlin vit en songe Radiance, l'ange de l'inspiration, qui lui parlait souvent par des voix, mais ne lui apparaissait qu'au moment solennel de sa vie. Radiance mit un anneau au doigt de Merlin et lui dit: « C'est l'anneau de nos fiançailles, qui nous joint pour toujours. Mais garde-toi des femmes de la terre, elles chercheront à te l'enlever. C'est le signe de l'amour éternel, et c'est le gage de notre foi. Ne la donne à personne. » Et Merlin, plein d'enthousiasme, jura à sa céleste fiancée le serment d'amour éternel. Ce fut l'apogée de la gloire d'Arthur et de Merlin. Mais déjà, 2 démons humains, masqués de grâce et de chevalerie, rôdaient autour d'eux. La femme d'Arthur, la reine Guenièvre, cachée sous les apparences d'une grâce exquise et enjouée, une âme vaine, altière, remplie de passions violentes. Lassée du roi son époux, beaucoup plus âgé qu'elle, insensible à sa grande noblesse, elle avait jeté les yeux sur son neveu Mordred, jeune homme ambitieux, rusé et hardi. Mordred,
qui avait ménagé au roi l'alliance des Pictes et des Scots, jouissait de sa confiance absolue. Les amants s'entendaient secrètement depuis des années, mais toujours menacés d'être surpris, ils en vinrent à désirer la chute et même la mort du roi. Mordred lui succédant, Guenièvre espérait régner avec lui. Pour atteindre ce but, la reine et son amant préparaient sourdement la défection et la révolte. Ils avaient vu d'un mauvais œil la grande victoire d'Arthur, qui contrecarrait leur projet. Merlin en était la cause, il gênait leur complot. Mordred et Guenièvre résolurent de perdre le barde. Un soir donc, que le roi, fatigué de la chasse, dormait d'un sommeil profond, la reine Guenièvre et Mordred s'approchèrent de Merlin qui était seul, assis près du foyer à demi éteint de la grande salle de Caerleon. « Tu sais, dit Guenièvre en souriant, que d'après la loi, la reine a le droit de demander chaque jour au barde du roi un chant d'amour pour la distraire. Mais à toi, le grand enchanteur, je ne ferai point si futile prière. Plus rare est ma fantaisie. On m'a parlé d'un filtre si puissant que lorsqu'une femme le fait boire à un homme, elle se l'attache d'un lien fatidique. Je désire ce filtre pour une amie. Peux-tu me le procurer ? Merlin regarda la reine et Mordred de son œil voyant. Il sentit se croiser entre lui la flamme haineuse du couple adultère, et dans cette lueur fugitive, il eut le pressentiment du complot ténébreux qui se tramait contre lui et le roi. Il répondit : « Reine, je sais que ce filtre existe, mais ma science l'ignore et mon art ne peut le procurer. » Mordred prit la parole et dit : « Oh, grand enchanteur, faut-il que je t'apprenne quelque chose ? Sache donc qu'en Armorique, dans la forêt de Brocéliande, il y a une fontaine. La magie des druides y évoqua jadis les esprits de l'air et de l'abîme. Une fée, une femme y réside aujourd'hui, la plus charmante et la plus redoutable des magiciennes. Pour l'évoquer, il faut le plus puissant désir et la plus grande volonté. Personne ne la dompta jamais. Toi seul, tu le pourrais. Elle possède le filtre que cherche la reine, et elle t'enseignera des mystères plus profonds que ceux que tu connais. » La magicienne de Brocéliande, dit Merlin. Pourquoi ce nom me fait frissonner ? Parce que dit Mordred. C'est la seule femme capable de lutter avec toi et de répondre à ton désir. Merlin, mon doux Merlin, dit Guenièvre, va trouver la magicienne de Brocéliande et pense à mon désir. Et ils laissèrent le barde plonger dans sa rêverie. La première pensée de Merlin fut de faire part au roi de ses soupçons sur la fidélité de Mordred. Puis, il songea au danger formidable d'une révélation prématurée et se promit de surveiller lui-même le neveu d'Arthur. Mais un désir plus fort que sa sagesse l'avait mordu au cœur. Le désir d'une femme qui serait son égale, l'envie de la dompter, de l'aimer peut-être. De quelle violence le souffle du couple adultère avait fait surgir de ses propres entrailles une âme qu'il ne connaissait pas, une âme enflammée de désir et couronnée d'orgueil. Il la découvrait avec épouvante. Si Radiance avait éveillé la partie éthérée de son âme, si elle avait fait briller en lui le vaste ressouvenir d'une existence céleste, le nom seul de la magicienne de Brocéliande remuait un tourbillon de mémoire terrestre, de joie terrible, de souffrance infernale. Le fils de Lucifer se retrouvait. Vainement, il se rappela les conseils du sage Taliesin, les avertissements de Radiance la tant aimée. La mystérieuse inconnue se dressait devant lui, inquiétante rivale, inéluctable tentation. Obsédé par cette pensée, Merlin ne dormait plus. Il se disait : En connaissant le fond de la femme, je connaîtrai le fond de la nature. Avant cela, puis-je me dire un maître ? Il demanda un congé au roi, sous prétexte d'aller voir Taliesin, et s'embarqua pour l'Armorique, qu'on appelait alors la terre étrangère et déserte. Et voilà Merlin, debout dans la sombre forêt des druides, devant la fontaine des évocations, que les uns appellent la fontaine de jouvence, les autres la fontaine de perdition. Car beau ou horrible, selon l'évocateur, tous les mirages peuvent en sortir. Merlin jette une pierre dans la source. Des cercles rident son miroir. L'eau bouillonne. Un tonnerre souterrain roule. Puis,
un sourd bruissement dans la forêt, et se déchaîne une tempête si épouvantable qu'elle renverse les arbres et fracasse la maîtresse branche des chênes. Impassible au plus fort de la tourmente, Merlin étend le bras sur la source, avec le signe de Lucifer dans sa main. Par ce signe, au nom des puissances de la terre, de l'eau, de l'air et du feu, du fond des âges passés et des entrailles de la terre, j'évoque la femme redoutable. À moi la magicienne. Après plusieurs appels, la tempête se calma. Une vapeur se condensa sur la source bouillonnante, et dans cette vapeur, Merlin vit s'élever une tour en ruine, ouverte, creuse et toute habillée de lierre. Une femme merveilleuse dormait dans cette niche de verdure, sous un toit d'aubépines et de chèvrefeuilles, légèrement vêtue d'une robe verte où frissonnaient des gouttes de rosée. Elle dormait, la tête appuyée sur son coude blanc comme neige. Torrent d'or fauve, sa chevelure s'enroulait à son cou et à son bras. Corps et chevelure respiraient la grâce enlaçante des forêts, la langueur fluide des rivières sinueuses. Merlin, ravi, n'osait pas s'en approcher. Il tira quelques accords légers de sa harpe. Elle ouvrit les yeux. Leur azur humide avait le sourire et la mélancolie des sources abandonnées qui reflètent la couleur du temps. Elle éleva vers l'enchanteur sa baguette de coudrier et dit « C'est toi, Merlin ? Je t'attendais, ami. » « Qui es-tu » dit Merlin en tressaillant. « Comment ? Ne me reconnais-tu pas ? Jadis, je fus druidesse et reine des hommes. Je commandais aux éléments. Hélas, les moines grises et les prêtres noirs m'ont relégué au sein de la terre. Tu me rends mon empire en m'éveillant au son de ta harpe. Je suis la fée gauloise. Je suis ta Viviane. Viviane. J'ignorais ce nom, mais sa musique m'est familière et douce, autant que toi. Ta harpe m'a rendu la vie, mais aussi j'en ferai vibrer toutes les cordes à nouveau. Viviane pria Merlin de lui chanter les merveilles des trois mondes. Tandis que s'élevait le chant rythmé du barde, la fée écoutait, attentive. Ses gestes, ses regards, ses attitudes incarnaient la pensée du chanteur, exprimaient ses extases. Il contemplait en elle ses rêves vivants. Parvenu au comble de l'enthousiasme, il s'arrêta et la vit à genoux devant lui, dans une pose d'adoration. Elle se releva et lui mit une main sur l'épaule. Merlin ne vit pas que sa harpe avait glissé dans l'autre main de Viviane. Il ne voyait plus qu'elle. Un instant après, il se trouva assis dans la tour, sur un lit de jonquilles. Toujours plus enjouée, plus caressante, Viviane s'était assise sur les genoux du barde et, des deux bras, enlaçait sa conquête. « Je t'aime », dit Merlin enivré. M'aimeras-tu assez pour me confier un grand secret ? Tout ce que tu voudras. Il existe un charme, une formule magique par laquelle on peut endormir un homme et créer autour de lui un mur invisible pour les autres, mais infranchissable pour lui, et le séparer à jamais des vivants. Me diras-tu ce charme ? Merlin sourit finement. Il avait pénétré l'arrière-pensée d'amoureuse traîtrise dans le désir de Viviane. Mais sans hésiter, il glissa la formule magique dans la jolie oreille de la fée. Puis il ajouta « Ne t'y trompe pas, ma Viviane. Ce charme puissant agit sur tous les hommes, excepté sur moi. » Peux-tu croire que j'oserais m'en servir jamais ? Tu l'utiliseras en vain contre moi, dit gravement Merlin. J'en suis préservé par cet anneau, ce puissant talisman qui me vient de mon génie inspirateur, de Radiance, de ma céleste fiancée. C'est l'anneau d'une foi plus forte que toutes les magies. Une fauve lueur sillonna les yeux de Viviane.
Un nuage assombrit son front. Elle baissa la tête et devint pensive. « Qu'as-tu » dit Merlin. « Oh, rien, mon ami, » dit la fée. Cependant, elle semblait plongée dans un monde de pensées qui se perdait dans un abîme insondable. Mais, reprenant tout à coup son enjouement, elle renversa sa tête charmante sur l'épaule de l'enchanteur. Avec une langueur triste, 100 fois plus dangereuse que son sourire, Merlin sentait son corps plié entre ses bras. Il parcourait de ses doigts de musicien la chevure souple, soyeuse, électrique de la fée, comme les cordes d'un instrument nouveau. Il entordit une natte autour de sa main et s'écria, saisi d'un frisson inconnu. « Oh, Viviane, tu es ma harpe vivante. Je n'en veux plus d'autre. » Et Viviane vibrait sous son étreinte. La forêt enchantée frémissait sur leur tête. L'univers s'emplissait d'un océan de musique grandissante. Pendant que dans leurs yeux s'ouvrait un ciel immense et sans fond, elle balbutia. Le baiser de nos fiançailles. Et les yeux dans les yeux, ils restèrent en suspens, au bord d'un gouffre, n'osant s'y jeter. Soudain, Merlin leva la tête et tressaillit. Un vol de corbeaux passa, suivi d'une clameur formidable, comme la fanfare confuse d'une bataille lointaine. Ce cri dominait tous les autres. Haletant, furieux, désespéré, il déchirait les airs comme l'agonie de tout un peuple qui ne veut pas mourir. Enfin, il expira en un long gémissement, et les échos de la forêt répétèrent. Palpitante d'angoisse, Viviane se serra plus fort contre Merlin. Mais il la repoussa d'un geste subit et se dressa tout droit, les bras levés, aspirant l'air. Et sur le mortel silence des bois, une voix aérienne murmura très haut dans l'espace. « Merlin, qu'as-tu fait de ta harpe ? Merlin, qu'as-tu fait de ton roi ?» Et Merlin, frissonnant, éperdu, s'écria. « À moi, Radiance, à moi, ma harpe !» Puis il jeta les yeux autour de lui et resta stupéfait. Viviane, la tour, le bosquet, tout avait disparu. Il était seul au bord de la fontaine, et sa harpe n'était plus là. Du fond de l'eau monta un sanglot voluptueux. Adieu, Merlin, adieu. Affolé, il se pencha sur la source. Dans le miroir sombre, il ne rencontra que son visage défait et son œil hagard. Alors Merlin, plein d'épouvante, prit sa tête avec ses 2 mains et s'arrachant les cheveux, il s'enfuit à travers la forêt sauvage. Les historiens bretons racontent qu'à cette époque, Mordred, le neveu d'Arthur, s'enfuit en Écosse avec la reine Guenièvre, entraînant dans sa révolte les Pictes et les Scots. Arthur eut le dessus dans une première bataille. Dans la seconde, il fut rejoint par Merlin, mais la déroute fut plus complète encore. Le roi périt dans le combat. Son corps disparut sous un monceau de mort. Personne ne le retrouva, pas plus que sa fameuse épée. Les légendaires ont transporté l'un et l'autre dans l'île d'Avalon. Quant à Merlin, accablé de désastres, assailli de remords et de fantômes furieux, il devint fou. On l'accusa de la défaite. Gildas le maudit publiquement, l'appelant fils du diable et pervers. Le peuple qui avait divinisé le prophète triomphant jeta des pierres au prophète battu. Et l'on vit ce spectacle effrayant. L'élu des bardes, l'inspirateur d'Arthur, le prophète de l'épée victorieuse errant à travers champs comme un insensé, redemandant sa harpe aux forêts, invoquant tour à tour Lucifer et Dieu, Viviane et Radiance, mais abandonné de son génie et de ses voix divines. C'est alors qu'il rencontra sa vieille mère, la pauvre Carmélis, qui vivait inconnue dans une retraite profonde. Elle seule n'avait jamais cessé de croire en lui. Elle seule essaya de le consoler en lui disant « Mon fils chéri, expie ta faute, souffre ton martyre en silence, mais espère toujours. Il te reste l'anneau de Radiance. Ne le perds pas, c'est ta dernière force. Par elle, tu peux reconquérir ta science, ta harpe et ton génie. » Mais un sombre désir,
Une destinée fatale ramenait Merlin vers Viviane. Il savait que Viviane était la cause de son malheur. 100 fois il l'avait maudite. Mais une sorte de rage tordait son cœur à la pensée qu'il n'avait pas même possédé la charmante et redoutable magicienne qu'il avait perdue. La revoir il fallait, ne fût-ce que pour la punir et la terrasser. Ici reprend la légende armoricaine. Revenu dans la forêt de Brocéliande, Merlin retrouva Viviane sous son bosquet d'aubépines. À demi couchée, elle tenait ses 2 bras appuyés sur la harpe de l'enchanteur. Sa chevelure pendait sur les cordes. Les yeux à terre, Viviane rêvait dans un affaissement profond. Il l'accabla de reproches, l'accusa de lui avoir volé son inspiration, sa science, son âme et sa vie. Viviane, immobile comme brisée, ne répondait rien. « Rends-moi ma harpe au moins. Je n'ai plus qu'elle. Et toi ?» ?»« Je la gardais pour te la rendre, » dit-elle sans lever les yeux, d'une voix frémissante, à peine perceptible. « Mais moi, tu m'as repoussée. Je n'oublierai jamais. Il faut nous dire adieu. » Merlin, passant subitement de la colère à l'angoisse, se mit à supplier, éperdu d'amour. Elle resta longtemps impassible et absorbée. « Une seule chose pourrait me faire oublier le coup que tu m'as porté au cœur. Une marque suprême de ta confiance. L'anneau que tu portes au doigt. »« L'anneau de radiance ?»« Oui, c'est lui que je désire. L'anneau des fiançailles qui me donnerait l'immortalité et me délivrerait de l'éternel tourment des morts et des renaissances. »« Tu m'arracheras plutôt l'âme du corps que cet anneau du doigt. »« Tu n'aimes pas assez ta Viviane pour lui donner part à ton immortalité. Alors pourquoi m'arracher de mon sommeil? Pourquoi me remplir de ton désir? Est-ce pour me rejeter aux démons? Ah, maintenant c'est au gouffre de l'angoisse éternelle que je vais replonger. » Et Viviane, se roulant sur sa couche, parut se dissoudre dans une tempête de larmes et de sanglots. Merlin regarda la femme en pleurs, plus tentatrice dans sa douleur échevelée que dans son sourire enveloppeur. Il la regardait et restait immobile, partagé entre 2 univers, suspendu entre la vie et la mort. Car ses bras qui se tordaient, ses yeux noyés, cette voix suppliante l'appelant éperdument. « Ne sois pas cruel, ne sois pas insensé, ne repousse pas la coupe de vie, bois le baiser de Viviane, c'est la science et le bonheur, la royauté suprême. Bois le baiser de Viviane, et tu redeviendras le puissant enchanteur. » Mais la voix intérieure et profonde disait « Ne quitte pas l'anneau de l'éternel amour. C'est la conscience, la foi et l'espérance divine. Ne brise pas la chaîne céleste. » Si forte devint cette voix que Merlin dit tout haut. « Fée trompeuse, éternel mirage, femme d'en bas, c'est bien assez de m'avoir pris mon roi, mon peuple, ma gloire terrestre et toute ma vie. Tu veux encore me voler mon âme avec tes larmes? Tu ne l'auras pas. Radiance m'appelle. Je m'en vais finir ma vie dans quelque solitude avec ma harpe. Au fond de moi-même, je retrouverai mon ciel et dans un autre monde, mon génie. » À ces mots, Viviane se redressa avec un soubresaut de druidesse en furie. « Ce sera donc le néant que je trouverai avec un autre, avec Mordred. Il m'aima jadis. C'est moi qui l'ai repoussé. J'ai le pouvoir de l'arracher à la reine. Il viendra, et ce baiser d'oubli, ce baiser foudroyant que tu cherchais en moi, c'est lui qui l'aura, et moi j'y trouverai la mort. » Cette menace jetée avec une passion extrême troubla Merlin. Il se représenta la belle fée s'abandonnant aux bras de Mordred, et il en ressentit la torture d'une jalousie aiguë. Les yeux de Viviane dardaient un feu si sombre, sa voix frémissait d'un désespoir si violent, son corps exaltait une énergie si terrible que les sens de Merlin en furent bouleversés. La compassion, se mêlant aux flammes de la jalousie, vint amollir toutes les fibres de son cœur et fondre en pitié sa volonté d'airain. « Je ne veux pas cela !» s'écria Merlin en saisissant la main de Viviane. Elle répondait avec une fureur croissante. « Trop tard, à moi Mordred !» Alors Merlin, oubliant tout, glissa l'anneau de radiance au doigt de la fée. Aussitôt, un grand calme se fit en elle. Une vie nouvelle entra dans ses veines.
Elle se redressa lentement, passa ses mains dans ses cheveux dénoués et sourit. En même temps, il parut à Merlin que le meilleur de sa vie s'échappait hors de lui pour aller à Viviane, et que sa mémoire s'enfuyait par les brèches ouvertes de son être. Sûre maintenant de sa puissance, la magicienne prit l'enchanteur dans ses bras, regarda au fond de ses yeux et murmura l'incantation du grand oubli que lui-même lui avait enseigné. Il voulut résister au charme terrible dont le fluide l'envahissait, mais il n'avait plus ni force ni volonté. Une fois encore, l'image de radiance glissa devant son regard brisé, puis s'effaça comme une lueur dans un nuage. Alors, se sentant défaillir, il s'abandonna. Viviane radieuse, superbe, assouvie tenait sa proie. 3 fois son baiser triomphant tomba sur les yeux, tomba sur la bouche de l'enchanteur. Aussitôt, un voile épais roula sur les yeux aveuglés du prophète. Une mer d'oubli envahit son cerveau, noya ses membres, et le ciel disparut avec ses étoiles et ses génies. Ce jour-là même, le vieux Taliesin, assis avec ses disciples au bord de la mer, près de la grotte d'Ossiane, au pays Galles, regardait les vagues innombrables venir à lui, innombrables comme des souvenirs, et se briser sur la plage retentissante. Ses mains étaient croisées sur ses genoux, et son âme fatiguée se roulait sur elle-même. Tout à coup, il dit : « Je vois Merlin, le prophète des Bretons, endormi par une femme. Il s'enfonce avec elle dans l'abîme terrestre. Voilé d'un nuage livide, sa harpe sanglante descend avec lui. Dans le ciel, je vois planer un ange en pleurs. Il dit : ô malheureux Merlin, dans quel abîme irai-je te chercher ? Et Taliesin continua comme dans un rêve. Hélas, où est maintenant la harpe du prophète ? J'ai vu tomber les rameaux et les fleurs. La sagesse s'en va. Le temps des bardes va finir. Il est fini depuis longtemps, mais toujours elle regrette Merlin. Les chansons, les légendes. Il dort, disent-elles, dans la forêt de Brocéliande, envoûté sous une haie impénétrable, la tête couchée sur les genoux de Viviane, l'enchanteur enchanté, et personne n'a réveillé l'Orphée celtique de son sommeil éternel. Elle n'est pas si jolie que vous, elle n'est pas si jolie que vous, mais elle est plus savante, Manon, mais elle est plus savante.